Dame na sumurung na sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, hata ni Debata tu hita di bagasan Minggu Septuagesima on, dienet ma sian Jeremia bindu 17, mamungka sian ayat 5 ro di ayat 10. Songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Songon on do hata ni Jahowa: Marjea ma baoa na marhaposan tu jolma, manang tu bolon nibotohanna, gabe dipasurut rohana sian Jahowa. Songon halak parbahudung di tano na mahiang do ibana. Ndang tagamon idaonna ro na denggan i, jala maringan ibana di tano bangkalbangkal di halongonan, di tano na ansim na so hinundulan ni halak. Alai martua ma baoa na marhaposan tu Jahowa, jala Jahowa haporusanna dibaen. Tudos do ibana tu hau na sinuan di topi ni batang aek, jala marjarar uratna di lambung ni batang aek. Jala ndang mabiar ibana molo ro hamohopon, jala tongtong rata bulungna. Jala ndang holsoan ibana di tano haraharon, jala ndang mansohot marparbue. Tung na angkal situtu do roha ni jolma, jala na ganggu. Tung ise ma na tuk mandodoisa? Ahu Jahowa do sidodo roha, siuji piapia jala mangalehon tu ganup jolma hombar tu dalanna, hombar tu parbue ni pambahenanna. I do anggo sahatna. Horas ma di hita saluhutna, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ginjang ni roha do mula ni hadabuon, i ma na masa di bangso Juda. Roha ni bangso i mandok naung aman do nasida di siala naung markoalisi dohot bangso sileban na marsomba tu Kanakanaan. Ndang dipangasahon bangso i be Debata Jahowa. Songon na tarsurat di ayat 1 didok, ia dosa ni Juda nunga tarsurat marpanurat bosi, marujung mata intan taruhir tu batu panuratan ni roha nasida, dohot tu saluhut tanduk ni langgatan nasida. Gombaran na pinatuduna dison, nunga tung mansai dao bangso Juda sian hasintongan ni Debata. Nunga tung mansai bagas nasida lonong binahen ni galumbang ni dosa i. Dia ma dosa ni bangso Juda i? I ma na pinangasahon nasida hamaloon dohot hasintongan ni dirina. Dipangasahon nasida hagogoon ni jolma dohot bangso sileban. Laos mambuat roha do bangso i tu bangso na asing i. Di na mambuat roha i ma, laos gabe dohot do nasida marsomba tu debata sileban dohot tu Kanakanaan muse. Gabe disoadahon bangso i do Jahowa Debata na marpangasahon tu bolon nibotohanna, manang dia pe taho hagogoon na adong di portibi on. Di siala ni i, unang ma tapangasahon bolon nibotohanta. Unang mangasahon hagogoon ni dirinta, manang mangasahon haboion ni jolma nang nasa na adong di portibi on. Ai so dia hagogoon i molo tapatudos tu hagogoon ni Debata na marhuaso di saluhutna. Ai digombarhon do songon halak parbahudung di tano na mahiang do ibana. Ndang tagamon idaonna ro na denggan i. Jala maringan ibana di tano bangkalbangkal di halongonan, di tano na ansim na so hinundulan ni halak. Ro do rimas ni Debata tu bangso na ginjang marroha i. I do umbahen diuhum Debata bangso i marhite na tarbuang bangso i tu Babel. Marjea do tutu na mangasahon dirina manang bolon nibotohanna, dohot na mangasahon jolma manang bangso na asing, dohot na mangasahon hagogoon na adong di portibi on. Alai martua ma baoa na marhaposan tu Jahowa, jala Jahowa haporusanna dibaen. Tudos do ibana tu hau na sinuan di topi ni batang aek, jala marjarar uratna di lambung batang aek. Jala ndang mabiar ibana molo ro hamohopon, jala tongtong rata bulungna. Jala ndang holsoan ibana di taon haraharon, jala ndang mansohot marparbue. Marhite turpuk on dipatudos do na marhaposan tu Jahowa i, songon hau na sinuan di topi ni batang aek. Na marlapatan ma i, ia na martua i, i ma jolma na mangolu di bagasan huaso ni Jahowa. Jala donok ibana tu Debata silehon hangoluan i. Uratna pe marjarar di lambung batang aek i. Ndang tau uasan hau i, nang pe ro logo ni ari manang hamohopon. Bulungna pe tongtong rata, nang pe ro hamaolon, ndang mansohot hau i marparbue. I do umbahen didok endenta nomor 214, sonang di lambung Jesus, sonang na ro tusi, unang be ho mabiar. Ndang adong be sihabiaran, molo di bagasan hasintongan dohot huaso ni Debata ngolu ni jolma i. Unang ma songon bangso Juda, di siala na mabiar tu hagogoon ni bangso na asing, gabe dipangasahon bolon ni botohanna. Taingot ma, ai luhutna do tarpatupa Debata di bagasan huasona, jala ndang hadohoan balga ni holongna. Boasa ndang haposan jolma? Didok, tung na angkal situtu do roha ni jolma, jala na ganggu. Jadi manang ise na marhaposan tu jolma, na meol-eol do parrohaonna. Ndang na hot songon roha ni jolma na ganggu i. Tangkas do diboto Debata saluhut roha ni jolma. Ai Debata do na manompa jolma, jala na marhuaso do Debata di jolma na tinompana i. I do umbahen didok Debata, Ahu Jahowa do sidodo roha, siuji piapia, jala mangalehon tu ganup jolma hombar tu dalanna, hombar tu parbue ni pambahenanna. Sidodo roha do Jahowa Debata. Di siala ni i, ndang targabusan ni jolma Debata. Ai so adong na buni di adopan ni Jahowa. Laos Jahowa do siuji piapia, mangalehon tu ganup hombar tu dalanna, hombar tu parbue ni pambahenanna. Ndang adong na malua sian hatigoran i. Luhutna do hita jolma di bagasan monitoring ni Jahowa. Ai ndang adong na hulip sian parnidaan. Marhite turpuk on, dipatuduhon Debata do huasona na sumurung, na marhuaso di saluhutna. Di siala ni i, tapangasahon ma Jahowa Debata di ganup na sagulmit ni ngolu. Na paduahon, ndang adong gunana marpangasahon diri, marpangasahon di gogo ni jolma manang di bangso na asing. Lumobi ma na marpangasahon hagogoon ni portibi on dohot hagogoon ni sibolis parjahat i. Ai marjea do jolma na mangasahon bolon ni botohanna. Na patoluhon, tapangasahon ma Jahowa mangadopi saluhutna na masa di bagasan ngolunta. Tapangasahon holong ni Jahowa, tapangke bisuk ni Jahowa, manongtong mian mangolu ma hita di Jahowa, ai Jahowa do bona dohot ujung ni hangoluanta. Na paopathon, ai martua do halak na mangasahon Jahowa. Di siala taruli pasupasu do saluhutna halak na mangasahon Jahowa ro di salelenglelengna. Na parpudi di hita damang dainang, unang be pangasahon dirim dohot hamaloonmu. Alai pangasahon ma Jahowa Debata. Paloas ma Jahowa na marhuaso di roham, di pingkiranmu, di gogom, nang di sandok ngolum. Martua ma ho jala sonang. Amen.